Club Junta, building better Africa. Mwazuka bwanji, mwazuka bwanji Amalawi tonse konse kumene tili, mabwana ndi madona, komanso anyamata ndi asungwana, azibambo ndi azimayi. Tazuka bwanji kuyambira kumpoto mpaka na kuchitipa, tonse tili bwanji? Komanso moni wina upite pa group lathu la Friends of Atupele Muluzi, kuti muli bwanji nonse amene muli pa group pa. Choyambirira, ndikupereka ulemu upite kwa anthu nonse amene muli pa group lathuli, komanso ulemu upite kwa Malawi wonse amene mmatha kumvera ma VN a JB Nsekadala nthawi zonse. Ndikuti muzilandira ulemu komanso Mulungu azikudalisani. Amayi ndi abambo, ndipereke moni kwa mafumu athu, ndipereke moni kwa azibusa athu, ndipereke moni kwa mabishopu athu, ndipereke moni kwa mashehe, ndipereke moni kwa mamufti, ndipereke moni kwa azisogoleri onse amene mmatisogolera m'maudindo osiyanasiyana. Landirani moni uko konse kumene muli. Kum'mamawa kuno, choyambirira ndikungofuna kunena kuti ndilire nanu inu nonse a Catholic kuti pepani, pepani, Mulungu akutonthozeni, komanso timufunire pope ameneyi zabwino zonse, kuti Ambuye akathe kumudalisa komanso Ambuye akathe kumukhululukira. Ife pachiyawo timangoti inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kutanthauza kunena kuti kwa Mulungu ndi kumene tinachokera komanso komweko tizatha kubwerera ndithu. Kotero ause mumtendere. Komanso tikupempha Akatolika nonse kunena kuti tiyeni timuyikize mtsogoleri ameneyi mmapemphero, timuyikize mmapemphero kuti Mulungu amudalise komanso amukhululukire pa zimene amachita monga ngati munthu. Amayi ndi abambo, kummawa kuno ine ndabwera ndikupempha akuboma kunena kuti chonde, tikuziwa kunena kuti maorganization ambiri asokonekera, koma chifukwa chakulephera kwa azisogoleri inu kukupangisanso kunena kuti anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana ngati ma ADMARC, mzipatala, mabungwe osiyanasiyana amene ali aboma akumalekerera chifukwa choti kusogoleriko kulibe chinthu chimene chikuchitika chokhuzana kunena kuti mwina mwake angaope kuti kuli mtsogoleri. Ndiye ine ndafuna ndipemphe kummawa kuno, maka madokotala, pa zimene akupanga ma health center. Ndipemphe a Minister of Health kunena kuti muyesese kumene muliko, mupange patrol yokwanira mzipatala, muone kunena kuti ngakhale ndi mankhwala sakupezeka, koma nthawi zina amatha kupezeka mwa uyouyo. Muonesese kunena kuti kodi madokta akugwira bwanji ntchito mzipatala mwawo. Specially ndipemphe inu amene madokotala, mwayendere madokotala a chigawo cha ku Eastern Region kumene kuli Machinga East, zipatala za kumeneku kuyambira pa Msanama muziyendere nkuzafika mpaka na Namanja, timati Mpiranjala Health Center, muyendereko kumeneko, komanso mpaka na kunayuchi. Yenderani mzipatala zimenezi, muone kunena kuti kodi madokotala amagwira ntchito motani. Mukapeza kunena kuti kumene koko madokotala sapanga attend o mapatient akabwera, mapatient akabwera kumeneku sapangidwa attend olo mpang'onong'ono. Mmene tikuyankhula pano, mwina mwake ndi past 9, koma chipatala sanasegule, dokota sanabwere. Ndiye odwala wachokera mwina mwake madera akutali kuzafika, mwina wachokera madera akunafisi kuti akafike kumeneko pamatenga nthawi, komanso munthu wadwalika, kufika kumene kuja matenda akungokhazikidwa. Kotero anthu akuluza miyoyo nthawi yawo isanakwane chifukwa cha madokotala. Chifukwa mwina olo even mankhwala tikuziwaona kuti kulibe, koma dokta akakhalapo amatha kuziwa ndikumuona munthu ndikumpanga check up, kumulembera mankhwala kuti kaguleni mankhwala ku pharmacy, pa mankhwala akuti akuti, chifukwa choti dokotala wamuona odwala kuti kodi chimene chikumvuta kwenikweni ndi chani. Ndiye tipemphe Minister of Health kunena kuti chonde tayesesani kuti mutani, muyendere madera amenewa, komanso mupange find out kuti kodi chikuchitika ndi chani, chifukwa anthu akumwalira pafupi pafupi madera amenewa chifukwa chakusowa upangiri wabwino wa anthu okwayang'anira ngati madokotala. Nkhani ina ndiyoti ndikufunanso ndipemphe inu Achakwera kuti mukanakhala munthu wina mukanatula pansi udindo ndi mmene zafikiramo. Kuvomereza ndi bwino, kuvomereza ndi bwino ngati muli munthu oti inu mmapempheradi, komanso ngati mmaziwa choona, chifukwa inu munali mbusa. Izi ndikuyankhula izi chifukwa choti nokha mukanaziona nokha phunzika pa sikelo kuti ine ndi Lazarus Chakwera. Koma lero lino konse kumene mungayende anthu akungokukuwizani, ena kukugendani. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti inuyo mwalephera, komanso ndinu munthu oti zimene munalonjeza Amalawi simunawapangire olo nchimodzi chomwe. That is why lero lino inuyo mukutchedwa Mr Chikangawa. Mr Chikangawa atu imene mukutchedwayi ndi zina loyipa kwambiri. Mwina inuyo mukuzitenga ngati kuti ndi zina la udolo, koma ndi zina loyipa osakhala masewera. Kukhala ngati ine JB Nsekadala, ndithudi ntasiya udindo pansi, chifukwa simungachoke ndi mbiri yokuti inu Mr Chikangawa. Ndiye apapa tikuziwa kunena kuti muli ndi upangiri komanso mukuyesesa kuti mupitirize kulamula. Ndiye tikuziwa kunena kuti pa upangiri ofuna kuzikakamiza kuti mupitirize kulamula, muli ndi mapulani oyipa kwambiri, chifukwa mukuziwa kale kuti inuyo anthu sakukufunani. Ndi chifukwa chake ndikupempha kunena kuti chonde Mulungu akuyendereni, komanso mzimu wa chiziwiso olemekezeka athu Lazarus Chakwera, mutule pansi udindo before election. Sitikufuna mdziko mwathu muno kuti muzakhale mavuto osiyanasiyana. Sitikufuna mdziko mwathu muno kuti muzakhale nkhondo yapachiwenewene chifukwa chokakamira inu pa udindo. Nkhani ina, amayi ndi abambo, imene ndikufuna ndiyankhule apa, ndimayankhula nthawi zonse kunena kuti awawa abomawa ali ndi mapulani ofuna kubera chisankho, koma zinthuzi ngati mukangozilekerera inu a opposition, muziwe kunena kuti zizatha kuchitika. Koma nthawi ndi yomwe ino. Pezani njira, pezani njira yokhaniratu kuti Smartmatic isazagundepo pa chisankho olo china chilichonse chisazachitike. Pezani njira yokuti Annabel Mtalimanja atule pansi udindo, sakufunika kuti azayendese chisankho chimene chikubwerachi, chifukwa chisankho chimene chikubwerachi, chimene chichi ndi chimene chikufunika kwambiri kuti chizakhale cha transparency and accountability, komanso anthu azasankhe moona mtima komanso kwa munthu amene akumufuna. Sitikufuna kunena kuti pazakhale zachinyengo zina zilizonse, ayi. Komanso nkhani ina ndiyonena kuti Amalawi, ndimayankhula nthawi zonse ine JB Nsekadala kunena kuti tiyeni tiugwirise mwayi umene tili nawo, tiugwirise bwino ntchito pokasankha mtsogoleri, chifukwa dziko lathu kuyambira pa nthawi imene anathamangisidwa azungu, I hope 1960s anathamangisidwa azungu, kuzafika mpakana pano, Amalawi tidakalirabe. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti Amalawi tilibe kusegula maso. Padakali pano tisegule maso. Pokasankha mtsogoleri oyenerera oti akathe kulikonza dziko lathu. Tisangotenga chovotera chathu kuti a basi ndikukavotera chifukwa chokuti basi ineyo anthu ambiri akuyankhula una kuti Chakwera yemweyo, boma ndi lomweli, kapena kuti o ujeni, adadi omwewo. Adadi ake ati, amayi ndi abambo? Adadi ake ati, amayi ndi abambo? Nthawi zonse ndimayankhula ngati mwina ndine munthu wodana ndi anthu a DPP. Ine si munthu wodana ndi DPP ayi, koma ndimadana ndi ulamuliro umene unalipo pa nthawi ya DPP yo. Ine sine munthu wodana ndi Malawi Congress Party ayi, koma ndimadana naye Malawi Congress Party chifukwa Malawi Congress Party yo mmene imalamulirira komanso ndi mmene ikupangira padakali pano. That is why ndimabwera kuzakuyankhulani nthawi ndi nthawi, inu amayi ndi abambo, kunena kuti zipani izi sizozivotera ayi. Titengere chisanzo posachedwa apa, ngati mwaona mma internet, I hope mwaona kuti sorry, ngati moyo Mulungu angapase mpakana kumasankho amene akubwera, muzapangisa kunena kuti mwina munthu azamwalire mwansanga masiku ake asanakwane, chifukwa tikuziwaona kuti muzamuheta too much. Muzanenanso kuti bolanso ulamuliro umoja wa Malawi Congress Party. Izi ndimayankhula nthawi ndi nthawi chifukwa choti chimene mungaziwa, amayi ndi abambo, munthu akakula, munthu akakula, sikuti ndikudana nawo kuti mwina hey, bwanja ndokalamba chanchana, ayi, koma munthu akakula zochitika zake zimakhala kuti nakuti zikubwerera ku mwana, kuyiwalayiwala basi. Zambiri zimachitika munthu akakula, msana kupweteka, kutani, olo kuti ayende iwowo zimene ndikuyankhula olo audio akamvera ainu akewo agogo athu Peter Wamuthalika akayimvera aziwa kunena kuti ndikuyankhula zoona, kuti munthu akakula amakhala kuti wakula basi. Ndiye tiyeni pena pake tikamapanga zinthu, Amalawi, tizikhala oganiza. Komanso ndimayankhula nthawi zonse kunena kuti mavuto ali mdziko muno kuti akhalepo mmene tikuwaoneramo ndi chifukwa cha chipani cha DPP. Chipani chimenechi chinazesa mavuto bwanji? Chifukwa anthu amadabwa kunena kuti ndi chifukwa chani iweyo umalimbikira kuyankhula kunena kuti mavuto amene tili nawo padakali panopa ndi chifukwa cha chipani cha DPP. Chifukwa chonena kuti, amayi ndi abambo, muziwe kunena kuti anthu amene wakanakhala kuti akuyendesa bwino nthawi imeneyi, simukanakwiya kunkwira Peter Wamuthalika ndi kumuthamangisa mmene munamuthamangisira. Kwa munayesesa kumavoti, simunamvotere, koma iye anazikakamiza kubera mavoti aja. Chilungamo chitapezeka ku khoti, kunapezeka ona kuti iwo aja anatani? Analuza mlandu uja. That is why kunabwera chisankho cha namba 2. Ku chisankho cha namba 2, Amalawi be munankana olo analamulira kwa zaka 2. Chifukwa chachani? Khalidwe lake sanalisinthe. Ngakhale anabera chisankho ndi kulamulira kwa chaka cha mtunthu, koma khalidwebe sanasinthe kuti anthu amukonde. Sanapange za political mileage, ankazimva, ankapanga zinthu zotumbwa pa nthawi imeneja. Musayiwale kuti pa nthawi imeneja anyamata a DPP amayenda ndi zikwanje pamodzinso ndi magalimoto a polisi, kupha anthu osayi anthu mwachisawawa pa nthawi ya DPP. Katangale amene tikumunenayi analiko pa nthawi ya DPP. Milandu ya alobino, m'bale wathu MacDonald Masambuka, mlandu uja mpaka na lero sipalibe chimene chayenda, nkhani yokupha ma alobino, koma maumboni china chilichonse chili ku khoti. Komano chimene mungaziwe ndi choti awawa abomawa amatetezana, amatetezana. Tikamayankhula chonchi timaona timaoneka ngati kuti ndife anthu oyipa kapena chani, koma ndimayankhula chilungamo nthawi zonse. Ndi chifukwa chake ndimabwera pano kuzalongolola. Ngakhale nine pena mutu umatha kuwawa kuti apa, koma ndikutulusa audio cholinga chofuna kuchenjezana pakati pa inu Amalawi ndi ife, kunena kuti Amalawi, tiyeni chisankho chimene chikubwerachi tikasankhe mwanzeru. Tisakayerekeze kukavotera Malawi Congress Party, osakayerekeza kukasankha DPP ayi. Ndipo maere komanso titafufuza tinaona kunena kuti chipani choyenera komanso mtsogoleri woyenera ndi UDF pamodzi ndi Atupele Muluzi, amene angakathe kusintha dziko lathu komanso kukabweretsa chimwemwe pa Mmalawi wina aliyense. Ndi chifukwa chake tinabwera kuti tizikuwuzirani mayeso komanso tizikukumbusani Amalawi nthawi ndi nthawi kunena kuti Malawi Congress Party sichipani kuyambira kale, komanso DPP sichipani kuyambira kale. Tiyeni tisinthe zinthu popyolera mu voti yathu imene tili nawo mu chaka chino. Voti ya ulendo uno isangokhala yongofuna kuti tikakhutise atsogoleri ndi azikakhuta ndi mabanja awo ndi owasatira awo, iyayi. Koma voti ya ulendo uno tiye tigwiriseni ntchito bwino pokasankha mtsogoleri yekhayo amene angakathe kubweretsa chimwemwe pa nkhope ya Mmalawi wina aliyense, komanso amene angakathe kulisintha dziko lathu kukakhala dziko lotukuka, komanso dziko lokhalo loti wina aliyense akamakhala azikamva kukoma, kukakhala dziko la mkaka ndi uchi. Ndi chifukwa chake ine JB Sekadala ndinabwera kuti ndikuwuzeni una kuti akuluakulu, mtsogoleri koma Right Honorable Atupele Muluzi, mukachita mistake musazandifunse ine, musazanene kuti sindinanene. Ndimayankhula siku ndi siku. Kuyankhula uku kumene ndikuyankhula sikuti wina wake wandipasa ndrama kapena wina wake watenga china chake, ayi. Sindipasidwa ndrama, komanso ine ndi amenenso mwina mwake ndimayesesa kunena kuti titukule chipani chimenechi pofuna komanso polikonda dziko lathu, kuti mwina mwake likathe kuchita bwino pokwapanga convince anthu ndi zinthu zabwino kupyolera mu chipani cha UDF komanso mtsogoleri wake Right Honorable Atupele Muluzi, kuti akathe kusintha dziko lathu, chifukwa ine ndi munthu mmodzi amene ndimalikonda dziko langa. That is why ndimabwera pano. Sikuti wina wandipasa ndrama kapena ndani kuti kapena kuti nditchuka, aa, sindifuna kutchuka kapena chani, koma kukuwuzani amayi ndi abambo kuti tiye tisachite ni mistake pa chisankho chimene chikubwerachi cha pa 16 September. Voti yathu tiye tigwirizaneni kuyambira kumpoto mpaka na kunsanje kuti tikathe kuvotera Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF kuti akathe kusintha dziko lathu, komanso kuti tikakhale ndi chimwemwe pakati pathu. Ndi mtsogoleri yekhayo amene alibe sankho. Akangokhala pa mpando sadzaona kuti uyu ndi Mkhristu, uyu ndi Msilamu, uyu ndi Nkhonde, uyu ndi Mchewa, uyu ndi Myawo, uyu ndi ndani, uyu ndi Mlomwe. Tonse tidzakhalira limodzi. Monga mukuziwa, Right Honorable Atupele Muluzi ndi mtsogoleri yekhayo amene amakonda mtendere komanso amene safuna zonyozana, sapanga ndale zokhumbana. Ndiye chonde tisasankhe atsogoleri amene ali pa nkhondo yofuna kubwezerana zipongwe zimene zinachitika mbuyomo. Ife tikasankhe mgwirizano wa Right Honorable Atupele Muluzi ndi zipani zina zimene zikubwerazi. Ubwino wake ndimakuwuzani nthawi zonse kuti Right Honorable Atupele Muluzi akupanga engage. That is why amakuwuzani kunena kuti ndikukumana, ndikukambirana ndi azitsogoleri osiyanasiyana mu Africa muno, cholinga chokuti akathe kusintha dziko lino akangopambana pa chisankho pano. Moti padakali pano pa china chilichonse chili ready and clear kuti akangopambana Right Honorable Atupele Muluzi, basi, dziko lino lizakhale losangalatsa, komanso china chilichonse, masukulu azabwera kukhala ulere, zambiri zizachitika. Tizayankhulanso akazabwera ndi manifesto awo amene ayala, chifukwa padakali panopa sanatuluse manifesto, chifukwa choti nthawi zonse mmaziwa kunena kuti onsewa manifesto awo amatengera kwa UDF. Ndeti kuopa kuti tatuluse anaopa kuti akhale oyambirira kutulusa, chifukwa anali oti atulusa mu January muja, koma zinakanika, anayima kaye kuti tikatulusa pakali panopa anthu ambiri azitengera zimenezi. Koma nthawi zonse manifesto azipani zonsezi amatengera kuti ku UDF. Ndiye manifesto athu tangokumbula, koma akhazikisidwa posachedwapa, manifesto okomera Mmalawi wina aliyense komanso ofuna kusintha dziko lathu kuti likakhale ngati Dubai, Qatar, kapena likakhale ngati Britain, kapena maiko ena onse amene ali otukuka. Dziko lathu likatha kukhala choncho ndi Right Honorable Atupele Muluzi, dziko la mkaka ndi uchi, dziko losasowa mafuta ngati mmene nkakhalira nthawi ya UDF, chifukwa tikusowa mafutako kunayamba ndi DPP. Ngati simukuziwa, mayi ndi abambo, lero linonso mafuta ayambiranso kusowa. Sakupezeka, malaini ali uko ndi uko. Ndiye tiyeni chisankho chimene chikubwerachi tikagwirise bwino ntchito chovotera chathu pokasankha Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF kuti chikathe kusintha dziko lathu komanso chikathe kubweresa chimwemwe pa Malawi wina aliyense. Tiyeni tichoseni jealousy pakati pathu, tiyeni tichoseni ufiti pakati pathu, tiyeni tigwiraneni manja pokasankha moyenera, posafuna kuti tizingopanga rotate at the same area, koma tikasinthe zinthu posankha Right Honorable Atupele Muluzi. Tisamvera azisogolera amene akumatinamiza, "Ah, ine ndayimira chipani cha DPP, ndikufuna una kuti mwakuti." Ah, tisamvera azisogolera amene akuti, "Ine ndayimira chipani cha Malawi Congress Party," chanchani. Aa, amene watayeni, kasankheni ma MP a UDF, makhansala a UDF kuti ziko likathe kuyenda bwino. Ndikafika apa, ndikungokufunirani zabwino zonse Amalawi nonse. Koma chonde inu Minister of Health, tapangani zothekera kuti mupite mukaone zipatala za ku Nayuchi Health Center komanso apo pa Mpiranjala Health Center, mukaone mmene zikukhalira. Kukumapezeka kumeneko kuti odwala akumafika, odwala nkumamwalirira ali pa chipatala, kusowa chithandizo, madokotala sakubwera mu nthawi yake yoyenerera. Ili ndiye pempho langa la lero, siku lachiwiri. Ambuye azikudalisani komanso azikutetezani ku nthawi za nthawi zonse. Ambuye timenyereni nkhondo ya usogoleri umene ukubwerawo. Zikomo. Munali ndine JB Sekala. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa: Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50K plus subscribers, Malawi Trends TV with 50K plus subscribers, Dreams Media with 20K plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80K plus subscribers, Club Junta with 40K subscribers. Komanso Umata Daily with 10K plus. Ndipo mutha kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa imelo iyi: officialmaya265@gmail.com. Kuteka susimuli pave musamango kalama.